kuvomereza kuti alandire say aye. Amene tikukanaso chimodzimodzi. Okay. Chabwino cheya ndikupita ku executive committee member Malawi tili ndi Robert Kenani, Fraser Kumwenda, Edward Chitumba, Kenneth Mainga, Beatrice Chilomo, Samuel Muhoni ndi Anne Gumulira. Sumu kwambiri chair. Okay. Amene ndachuda maina wanga tilipo tiyimirire. Ndamene ayimirirapo. Onse amene kuvomereza kuti alandire. Okay. There's a hand. Okay. Amafusa amanena kuti amapereka observation kuti tikuthokoza kuti mwatipatsa chibukuli mmene muli mayina ndiye mukamakhala kuti mukulankhula m'bukumo muzinenanso kuti tili pa tsamba lakuti kuti tizitha kutsatira ndi zimene analankhula apa imenecho chatengedwa chitsatidwa. Zikomo kwambiri cheya. Tinalipo powalandira onse amene tikugwiza nazo kuti amene anatchula mayina aja talandire nenani aye. Amene ukanaso chimodzimodzi. Zikomo kwambiri cheya. Tili pa page number 4 amene mwina mukuvutikabe kupeza page number 4. Tili ndi abusa amene ali executive committee members, flatline pastors. Tili ndi Kenson Alwezio komanso okapena mwina popeza abusa alipo kaguluso ndiyo tili pafupi 50 yakuti bwanji titanena kuti tiyavotere ngati bloko tingowapempha abusa onse ayimirire ndikhupa mwanditsatira tikumbuka tikungoyesa kuti mwina tipulumutseka nthawi komano tinena kuti aliyense wayo atchule ndipo amene sidatchula samve kuti tidachepesa iyayi koma tikungo line pastors onse amene tabwera kuyimira zigawo zathu tiyimirire. Okay. Amene tikuvomereza nazo kwalandira say aye. Amene tikukanaso chimodzimodzi. Tathokoza kwambiri abusa chifukwa cha kufika. Zikomo kwambiri. Tili ndiwo amene akutsogolera masukulu athu. Okay. A principal atus ndikuwaona. Abanda achipezani abwera. Okay, achipezani ndi amene ali pamenepo. Awonse amene tikuwalandira tiye tikwezeke manja athu kusonyeza kuwalandira. Okay. Zikomo kwambiri. Amene tikuchita suppose chimodzimodzi. That's fine. Chabwino cheya ndikufunanso ndionetsere ku nyumba ino iwo amene akuyang'anira za mabuku associate publishing directors. Tili ndi anthu awa amene ali ma APD Safuriano Marisen, Joyce Chikapa, Losme Banda, Jerse Kanchanda, Mese Kobwe, Wilson Lavlani, Emmanuel Nasho, Philip Songani ndi Faison Kajwala. Okay. Zikomo cheya. Ngati mwafika tayimirirana amene mwatchulidwawo ndikukhupira ali kumbuyo ena ndi ali kutsogolo kuno onse amene tikuti tiwalandire tiye tikwezeke manja athu. Okay, tathokoza kwambiri. Amene tikukanaso. All right. Zikomo kwambiri. Cheya kupita pa page number 2. Page number 2 ndi page number 3 pamene pali zokambirana zathu mu uphungu wathu wa session. Central Malawi Conference 5th Triennial Session Agenda held at Mchinji TTC from August 24 kufikira August 26, 2025. Zokambirana zathu zikhala mu dongosolo ili. Official call to order. Tipita ku satisfaction of constitution requirement. Zokambiri
kuti mmene taperekeramo zimene tamba kutchula kukafika mpana pa item yomalizira imene ikuonetsa figure ya 123 Roman numerals ndikuyambitsa cheya ma item amene wawa alandiridwe mu uphungu uno. Okay, chimene tikuchita apa ndikuti tivomerezane zokambirana zathu agenda ndiye sitingakambirane za agenda iyi pokapoka titavomerezana. Ndiye kuyambitsako ayambitsa kuti zimene zayikidwa kuti agendazo tizivomereze kuti zikambidwe kapena zimene tigwiritse ntchito kukambirana zokambirana zathu. Ayambitsa alipo amene akuyenera kuti ineyo ndikugwirizana nalo ganizo kupanga second. Ali pano panga second. Okay, it is seconded. Pali chilichonse mwina poona tachita observe chofuna kuti mwina tikhali nacho ndi chidwi kuchizindikira. Yes. Amene mukuthandiza za kulumikizana kuti thandizeni mike wazichita mofulumirirapo. Ya document chizo zinthu zili mu Okay. Ndibwereza zimene alankhula chifukwa cha ubwino kuti ndikudziwa tambiri simunamve. Chifukwa choti makina awo samatha kutola mawu. Amanena kuti akuona kuti buku taberekali zamlembedwamo zambiri zili mu Chingerezi. Akuganiza kuti sitonse amene tasonkhana pano tikumva Chingerezi. Makamaka aona zimene zikuchitika kuyambira paja timanena kuti kukamera za mission statement. Mawu kuti mission statement wali mu Chingerezi komanso statement yonseyo ili mu Chingerezi. Ndiye akukhudzika kunena kuti nanga ife amene mwina Chingerezi yositimva ndiye kuti tithandizidwa bwanji zokambirana cheya funso limene laperekedwalo ndona kuti zokambirana zathu mnyumba muno zikhala mchilankhulo chathu sizikhala mchilankhulo chimene chalembedwa mu booklet. Tiyesetsa kumasulira zonse zokambirana zathu mu nyumba ino zokambirana cheya. Okay, mwina kuonjezera tinganene kuti misonkhano yathu chifukwa yakuti ife ndi mpingo wa chidziko lonse komanso ngakhale lusiro wa chidziko lonse ngakhale kwathu kunoko amakhalapo ena pa church pathu paja chichewa samvati komano ndi ziwalo za pampingo pathu kwathu konkuno. Ndiye tikagwiritsa ntchito chichewa amene achiti makhadi atsekera. Ndiye mkaona kuti mwambo wake wa misonkhano iyi imakhondo kuchitika mChingerezi koma lero maona kuti sitikulankhula Chingerezi tikuyesa kuti tilankhule mchichewa chifukwa chakuti tachita ngati tapanga balance talemba mChingerezi kwa amene chichewa chisangamva akadziwerengera adzimvetsera. Ndiye kwa ife amene chichewa Chingerezi sitimva pamene unena kuti tidzilankhula mchichewa ndipo mutu uliwonse umene kulankhulidwa tiziyesetsa tikakhala kuti tayiwala tiye tizikumbusana kuti mwangolankhula Chingerezi simnamasulire. Tifuna kuti aliyense panopa apereke maganizo komanso apindule ku ntchito imene tabwerera kudzachita kuno. So tikuthokoza kwambiri chifukwa cha langizo cha kuti kukumbutsa tikhale aliyense udindo wathu kukumbusana ngati takhala kuti atengeka talankhula Chingerezi osamasulira pofuna kumasulirapo tiyesetsa kuti tipange icho nzoma kwambiri. Yes, wadzanja lina amene mukuthandiza mike ngati zingathekere ozikadakhala zotheka mike mukatangoyika apa kuti amene afuna kulankhula akhoza kungobwera kutsogoloko. Kwambiri ndikuona kuti pali mfundo ziwiri. Fundo yachiwiri satisfaction of constitutional requirements. Ndiye mfundo ina number 10 imene kuti report on CMC constitution review. Koma ndikayang'ana mu booklet sindikuona constitution kapena mwina pali mapeji amene ili sindinathe kuiona bwino
mutithandize kuchita kuti tikamachita refer ndikukambirana za constitution tikhale tili nayo tikuona kuti zikuyenda monga momwe constitution ikunenera. Chabwino. Nde simunamasulire mukadakhati munamasulira constitution mutuwo mukadathandiza lisawe lankuleso kubweresa. Funso akufusali akufunsa kuti pa chipepala chimene tapatsidwa cha zimene tikambirane pali mutu kapena mitu iwiri imeneyo ayiona kuti pakufunika kuti tifotokozerepo bwino. Mutu oyambirira ndi umene ukukamba zakuti zokwaniritsa za malamulo oyendetsera chibungwechi pa Chingereza amati constitution. Kenakanso pali ganizo launena kuti pali ripoti yokhudza ndondomeko imeneyo malamulo amenewo oyendetsera conference ya Triennial. Koma akayang'ana mchibukhumu zimenezozo sitidaziyikemo ngati matsamba oti atha kuwerenga anthu kenaka apereke maganizo pamene tikukambirana. Mwina mufuna kuyankha. Tathokoza kwambiri Chair. Pa nkhani imeneyo tikufuna ndidziwitse nyumba ino yolemekezeka kuna kuti nkhani ya constitution ilipo komano sili yolembedwa ngati imene chili ichi kuti chili mu hard copy chili mpepalamu ayi komano zalembedwa zagawidwa kwa abusa pa chizungu tili soft copy imene busa wina aliyense ali nayo imene manena kuti ayipite kwa madelegates kuti mukhale ndi kope imeneyo. So mutimvetsetse tikupepesa padera una kuti sitinapange kope sitinayike mkope umu pa zifukwa zina komano imeneyo tayipereka kwa abusa kupita kwa madelegates onse. Zomwe kwambiri Chair. Okay. Tathokoza kwambiri ndikhopa pambeka posafunika kuonjezera kunena kuti agenda zimene tapereka mchipepala chomangikachi amati hard copy tachiperekaso mzija amati soft copy masiku angapo mbuyo mutinatumiza popeza nthumwi zina tinalibe nanu manambala kuti tikhoza kudziwa kuti tumize ngati ku WhatsApp kapena zimapepala zimakina zija timati ma email tinalibe. Ena tinamva kuti ziwalo zathu kapena madelegates athu alibe zinthu ngati zimene zizi ndiye tinatumiza kwa abusa kuti agawe kuti mkamabwera mkhale zimenezo mtaziona amene mungathe kukhala ndi mayi. Ndiye tikupepesa kuti mwina singafikire pali ponse imeneyo tavomereza kuti mwina tikadachita bwino kuposa pamene popo. Mwina funso la satisfaction of constitution maranda. Kukwaniritsa ndondomeko zoyendetsera zimenezo ndithu ziperekedwa bwinobwino satane kwa ifeyo kuti tidziwe kuti tiyendesa bwanji uphungu uno umene tayitanitsa kuti tili nawo mu masiku awiri amenewa. Satisfaction of requirements ndimene afotokoza mutiwonzidwa zina komano zija timachita zonena kuti ananena kuti koramu yathu yakwana ndinadzaonjezera nthawi imene jonena kuti no mukutanthauzaso kuti tinaulengeza msonkhano uwu. Constitution yathu imanena kuti sitingachite msonkhano uwu ngati simunaulengeze pa nthawi yoyikika imene no isachepere pa masiku 30 msonkhano. Komanso mukamasonkhana msonkhano umene uwu muzionetsetsa onena kuti chiwerengero cha anthu amene abwera tsiku limene lolo potengera gulu lonse limene nokhalapo lisachepere pa 2/3 imene anayilankhula kuti no kwagawa magawo atatu gawo limodzi la anthu ameneyo ngati lakhala awiriwo alipo mukhoza kupitiriza kutanthauza gulu lalikulu likapezeka. Nde zimene nitsa ndi satisfaction ya zimene matanthauza so mwina kungonjezera pamene popo. Zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri Chair. Ndayima pano chifukwa cha nkhani imene yabwera pa floor yokhuza agenda yathu. Tikuthokoza secretariat kuti munatumiza agenda imeneyi ndipo yambiri mwa ife tinayilandira through WhatsApp koma mu version ya chizungu. Uphungu ndi ofunika kwambiri uli ndi mphamvu zambiri mphamvu zokhazikitsa atsogoleri kapena kuwasuntha mipando yawo komanso kukhazikitsa mapolisi ena ndi ena amene akufunikira kuti akhale m'malo mwake. Ndi zoopsa kwambiri kukhala ndi ma delegates amene sanamvesese
ndondomeko ya agenda athu chifukwa cha kuperewera kwa maphunziro awo. Sitonse amene tinapeza ma degree, sitonse amene tili ndi MCE, mwina ena ndi a JC, malinga ndi mmene Ambuye anatidalisira. Ndi concern yanga yayikulu kuti pamene ena akukwanisa kuyitsatira agendayi muchizungu mmene chilili, timvesese ndithu kuti alipo ena amene angobwera and ali blank, sali sure kuti kodi tikambirana zotani, and yet agenda ntchito yake ndiyoti mmatipasa in advance kuti tikhale taichita study ndipo tipange tipange synthesize, tipange digest kuti tipeze chozanena kunoko. I move chair kuti pakhale version ya chichewa ngati kungatheke. Ziko. Okay. Tathokoza kwambiri kuti inalo observation ndi observation ndiyomveka ndipo taimva. Ndikukhulupirira nena kuti misonkhano yakutsogoloko tidzachita bwino kwambiri kuti pange choncho. Mwina mbali ine imene ikhoza kufunika imeneyo mwina ndiyofuna kuti popeza nyumba ikulu imapanga zimene ndinoyi mu nthawi yake mwina tiyipereke kwa amene akhoza kuyiphika ndi kuyiunika, chifukwa chakuti monga tikunena kuti ena samva Chingerezi aliponso ena chichewacho samva. Ndiye kuti tsiku lina kudzakhala kovuta kuti ngati mwatitumizira delegate amene chichewa samva koma wabwera ngati delegate, ndiye kuti pakhala potivutilapo. Komabe chimene tikulankhula nchakuti mwina amene ngati ochuluka ndomva chichewa kuli bwanji tizigwisa ntchito chichewa. Ngati tingaone kuti zikhoza kukhala kosto panga indikazo kuti tilitenge talimva kuti likaunikidwe kuti mwina aliyense azikhali ndi mwayi otero, koma pakali panopa zatichitikira ndi zimene tangotsata monga amene zakhazi kuchitikiramu, koma concern imeneyo yamveka bwino kwambiri. Okay. Mwina ndingakupase 2 minutes kuti tichite balance ndi bwino wa nthawi. Zikomo kwambiri acheya, tufuna tithokoze chifukwa cha uphungu ndi umene zinthu zilili. Pambali pa majenda ameneno mwayika timalakalaka kunena kuti mwayika nkhani ya masankho. Tindi challenge yonena kuti anthu amene tabwera kuno ndife ambiri, koma anthu amene amakasankha anthu kuti akhale atsogoleri athu otitumikira amakhala kagulu kochepa. Zinthu izi zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali, panopa dziko ndi technology ikusintha. Kuli bwanji pakhale njira ina. Monga ndilole ngati ntsampando kungolangiza onena kuti sitinafike pokambirana ma item kapena zimene zayikidwa zoti tikambirane pakali pano tikungokambirana kuti zimene tabweretsa kuti tikambirane mu msonkhano ndi izizi. Kodi mukuona pali vuto paliponse? Nthawi yake ibwera yakuti tiyamba chimodzimodzi ndiye tikafika mwina ngati tingopereka zitsanzo za masankho tikozopereka ndemanga athu pa nthawi imeneyoyo, ndiye mu nthawi iyi ndiye kuti sitingalandire ndemanga yokhudza zimenezozo chifukwa ndiye kuti tiyambokambirana nkhani imene sinafike kati limodzi. So concern imene mungolemba ndikuyilemekeza ndi abwino kwa basi mungoyisunga pa nthawi yake mudzatipereke. Zikomo kwambiri. Patakambirana mokwana sindikuona dzanja lilonse tonse amene tikuvomerezana kuti zokambirana izozo ife tagwiza nazo tikambirane zimenezo. Nenani ayi. Amene mukukana nenaninso chimodzimodzi. Zikomo kwambiri. Zimene zikutanthauza zakuti sitingakhaleso ndi nthawi yakuti koma tionjezere ayi, chifukwa zimene tikambirane kunoko kumakhala kulibe any other business yonjezera. So zimene tikambirane mu session ino tavotera kale, ngakhale ndikuona manja tikavotera chinthu sitingabwererenso kuyamba kutenganso manja pa nkhani yokhayokhayo pokapoka ngati pali observation ina imene mwina mufuna kupereka, mwina observation ya chimene chachitika. Ndiye ndaona dzanja kumbuyoko ngati siyokhudzaso kambiranaso nkhani yokhayokhayo. Ndaona dzanja kumbuyoko, ndakupasani mwayi kuti mukhoza kulankhula ngati ndi observation yoti ikhoza kuthandizira pa zimene tikukambiranazi. Okay, kapena achita withdraw. Zikomo kwambiri. Chabwino, tathokoza kwambiri cheya kuti zimene zinayikidwa zochitika madzulo ano tafika mapeto. Tathokoza kwambiri cheya. Okay,
ndikuyambitsa Mr. Chair kuti tiyimitse zokambirana zathu kufikira mawa. Okay, ayambitsa alipo amene akunena kuti ine ndikugwirizana nalo ganizo limenelo, takweza mdzanja lanu. Okay. Okay, so ikhala ngati unanimous kuti ino tagwirizana kuti msonkhano wathu utsekere pomwepo. For the sake of records, all in favor onena kuti titsekere pamenepa madzulo ano, say aye. Amene tikukanaso chimodzimodzi.